Hello, October ni kua thawngpang ṭha he kan i tong kho ṭhan hna. Tuzan lei zong thawngpang ṭha tuk kan thei kho ṭhan. Rak ngai ve law rak i lawm ṭhan ve, nai chir bak lai lo. Na rak theih tik zongah na ca hrangah thawngpang ṭha a rak si ahcun share law midang zong rak hrawmh ve hna. Cun like comment zong kha rak tuah ve ding ka van in sawm hna. Mah kha ka thazaang a rak si ve. Thawngpang ṭha ngeih na duh i Facebook ah na rak ngeih khawh lo a si ahcun Tombuk YouTube kha subscribe rak tuah law ngaih khawh peng a si ti kha ka van in thanh hna. Comment zongah link kan chiah piak hna. Thawngpang ṭha pakhatnak Sagaing ramṭhen Mawleih peng chungah a ummi ralhrang ralkap sakhan pawl cu September thla chungah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap sakhan paruk an lak khawh. Hi sakhan pawl tuklaknak ah hin ralhrang ralkap thi le hliam an tam i a nung hrim in tlaihmi zong an um pinah mipi hriamtlai nih meithal le hriamthil tampi zong an lak khawh. A va ropui ve. Thlapa thlakhat chung bak i ralhrang ralkap sakhan paruk lak khawh, thi le hliam tam meisei pin i a nung tlaihmi zong va um cu ti. Cu i hriamthil tampi zong va lak khawh cu na van i lunghmuih tuk ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pahnihnak Sagaing ramṭhen Kani khuapi ah ai chokletmi ralhrang ralkap pawl cu October ni riat chun ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pasarih an thi i mipi hriamtlai nih meithal zun hnih zong an lak khawh. Sunglawi tuk ee. Ralhrang ralkap misual emem pasarih thah khawh pin i meithal zun hnih lak khawh cu na van i lawm diam ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pathumnak Tanintari ramṭhen Palo peng chungah a ummi ralhrang ralkap Khalaya Tayatit Tayin chung ralkap pakhat cu mipi cungah sualnak phunzakip tuah cu ka nunnak nih a celh hrim lo tiin ruahlo ah a piangthar i October niruk ah khan a hriamtling he mipi hriamtlai sinah ai ap. Mipi hriamtlai le zong nih laksawng tampi he lunglawm te an rak don ti a si. A lawmawm tuk ai ee. Fapa tlau nih a pa run inn a van hlamh ahhin cun lawmhnak in na khat ve ko lo maw? Ai ap i ap thluahmah hna seh law ti. Khakha mipi saduhthah a si ko. Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha palinak Pekhu ramṭhen Pipeng mino hna ralhrang ralkap lut ding in a khawmsuatu le a tlaitu mipi cungah ningcang lo ngai in a um i harsatnak a petu Pyusawṭhi hruaitu Hla Minh cu October ni sarih ah a nung hrim tein mipi hriamtlai nih an tlaih. Ṭha tuk ee. Mipi cungah ningcang loin khuasa mi hi cu zeiti awk ṭha ti, zeitin dek an va tuah te hnga ti cu hohmanh nih thei khawh a si rih lo. Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha panganak Kachin ramkulh Wammo peng le Bamo peng ah ralhrang ralkap umhmun khuarnak pawl cu October ni riat ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang umhmun khuarnak cheukhat an lak pinah ralhrang ralbawi Major rengtel in ralhrang ralkap a thimi an tam ti a si. Pehtlai in kaphnih kar kahdohnak zong a fak rih ko ti a si. Sunglawi chin lengmang ko. Ralhrang ralkap sakhan cheukhat lak ralbawi pawl van tel in ralhrang ralkap tam ial van thah cu na van i lawm tuk ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha paruknak Sagaing ramṭhen Mawleih peng chungah a ummi ralhrang ralkap paruk cu September thla chungah ruahlo ah an piangthar ve i an hriamtling he mipi hriamtlai sinah an i ap ti a si. Ṭha tuk hoi ee. Mipi hriamtlai lei zong nih lunglawm tein laksawng tampi he an don hna ti a si. Fapa tlau an rual tein an pa run in an van hlam khawh cu na van i lawm tuk ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Na theihmi thawng nih lunglawmhnak an pe kho maw? Thawngpang ṭha hi rak ngai law rak i lawm peng ve. Na ca hrangah thawngpang ṭha a rak si ve ahcun share law midang zong rak hrawmh ve hna. Thaizan ah thawngpang ṭha he kan i tong ṭhan hna lai. Bye bye.